Alhou shikimthi ani, eno lotemi kümtsü lo Kristo kikimiye petha pesü küsajelo ani. Adagholo ki hipau lo timi kümtsü no kishive nani kela ipi akümsa no chitoi ani. COVID-19 küsü atsala atsala lo iko kithe ani. Akithighi alau shiani. Kichimi lotemi itimi kutomo thive ani. Eno akümsa no ayekha chitoi ani. Adagholo ki hitoi keu lo Alhou tsa vecholi khino amlo kiqi, alo kivi, eno shikumto kütsü sütsa ithulu nani ke. Tighenguno ado hipau lo ino Alhou tsa lakhi pesü shikumto luni shiakeu ye, msa kevilo ipikeu no atsa ni tisheno, akhoto shi lotemi eno küpülümi kümtsü lo shikumto luni shiani. Alhou tsa lo msa kevilo ipikeu atsa ni ti hipau ghothu 365 ithulu nani. Ampe lo ninguno xakeu atsala 365 ani. Atsala kipetsü lo Alhou ye ningu vilo msa kevilo ipi piacheni ke. Kiu shiye akümsa no timi küxü lo ighive kea? Ninguno Alhou tsa lo juaye. Bothu bo akedo 3 aro 8 lono 16 lo ninguno ithulu nani. Bothu bo akedo 3 aro 8 lono 16 lo Alhou tsa lo ishi pepa keu ino ningu kümtsü zükhu shi pisüni. Alhou tsa no ishi tipike. Tipani avelau, Ampeu Alhou no aghutu lo chighikeu sütsa pamano chilu, eno Adam ngo pa nipu pamano aghutu lo asübo qholo Ampeu Alhou zü itsüve. Ikemu Ampeu Alhou no Adam kono pi, noye khile ania? Adam no pi, aghutu lo osütsa chilono niye msave ke, kughengu niye aphi kümsa kehu itsüve ke. Bothu bo akedo 3 aro 8 lono 16 lo ithulu akeu ye, akhine no timi küxü lo akümsa süghive tsücheni ipi ninguno ithulu ani. Adam ye thosü lo toi Alhou sasü kupo shi mlave ke, kughengu pano akhine shive kehu. Alhou no Adam vilo noye khile ania ipi Adam vilo inchoi. Adam no khochile, niye nono aghutu lo chighikeu ithulu chilono msave ke. Adam no akhine shive keu vecho paye msave ke. Akhine no ayeghi lo akithi, aküsü, shiluküsa kümtsü süghi tsüni. Akümsa eno akhine no ishi picheni, shiluküsa, küsükini tipau ye alokupuju ghenguno ke. Ikemu aküpülü no pichekeu ye, aküsü tipau ye ado hami ghenguno ke. Eno tiye küpülümi kümtsü lo pipe püani. Joshua akedo 10 aro 16 lono 28 lo ninguno khisa lakhi ithulu nani. Eno khisa hipau vechono ninguno thime küthü akümsa no timi küxü lo süghive tsükeu ninguno ithulu nani. Kughou Joshua no Ai phughi eno Jericho phughi leluve keno, Gibeon lo kha kemiqo ye Joshua sasü küla shiluve. Gibeon ye ighono aghakhu kije lakhi ke. Kughou Gibeon lo kha kemiqo no Joshua sasü küla shiluvai, ipikeu Jerusalem lo akükau, Hebron lo akükau, Jarmut lo akükau, Lachish lo akükau, eno Eglon lo akükau, pano pungu no chiluve keno, panongu ye kükha no Gibeon lo kha kemiqo sasü aghüshini ye kutothuve. Tilehi Gibeon lo kha kemiqo no asütsa tipau chiluve no, Joshua lo asütsa tipau pesü tsüpuai. Eno ishi tipe, igheno ni khaphelu lo. Joshua no pau süphaimiqo sasü igheno kükami pano pungu sho aghütoluve. Joshua akedo 10 aro 16 lo ithulu akeu ye, kughou Joshua no aghi kishi tipau toluve keno, kükami pana pungu ye msave no po süsü Makida ipikeu tukilo itsüpesü ngove ipi ninguno ithulu ani. Ninguno hipau lono timi atughu ithulu akeu ye, akümsa no panongu pelo atukilo itsüve peke ipi ninguno ithulu ani. Akümsa no Adam pelo aghutu lo asübo qholo itsüve pe. Ishi adoghulo ki pulo aküsü COVID-19 ipikeu no aye qhapelo msa ichive ani pe. Axine no timi pelo msave cheni peke. Akükau pana pungu ye akümsa no panongu pelo atukilo itsüve peke. Joshua kedo 10, ajo 17 lono 21 lo ithulu akeu ye, kughou Joshua no tipau sütsa chilu keno, pano pau timiqo vilo atu pesü atuki khavelo ipi aza tsüve. Eno pau timiqo no atu pesü atuki tipau khaluve. Eno itaghi Joshua no pau süphaimiqo vilo atuki tipau kheluvelo ipi aza tsüve. Atuki khemighi Joshua no qhiveke. Timi akiniu ninguno ithulu akeu ye, akükau pana pungu ye atukilo itsü akeu huno khakütha bo lakhi shiveke. Axine no, shilu küsa no, ave küsa no, ni pelo Alhou phu pengeu züqholo itsüve pecheni. Kughono nino akümsa lono itsüve nkeno, tipau huno khakütha bo lakhi shive cheni. Akükau pana pungu ye atukilo itsü akeu huno, atuki tipau huno panongu ghenguno khakütha bo lakhi shiveke. Panongu ye a tipau lono ipemlave. Amqo aküthü shighi, Joshua kedo 10, ajo 22 eno 28 lo ninguno ithulu akeu ye, kughou Joshua no aghimi kümtsü ghikhi khave no, atuki tipau lo Makida ipikeu tipau lo akükau pana pungu khatha süpe pa akeu lo atuki tipau lo ighi keno, pano kükami pana pungu itsü akeu lono khatha pe qhive keu pesü palo ighilo pi pano aza tsü. Kughou panongu no kükami pana pungu atuki lono ikhi phekeno Joshua no panongu kümtsü ghikhive eno panongu kumo pesü asübo lo avela kutolo tishi tsüxü pesü qhive. Eno kughou avela shive keno panongu no asübo lono pana pungu kumo ikhi qhipesü atuki khikhi panongu no itsü keno tipau lo vesüveke. Timi aküthü ninguno ithulu akeu ye, atuki panongu no itsü akeu huno khakütha a lakhi shive, eno tihuno ashekha lo akumoki lakhi shiveke. Akümsa huno ningu pelo itsüve pecheni, eno tipau no khakütha bo lakhi shive cheni, eno ashekha lo akumoki lakhi shive cheni. Lotemiqo, kisheno akümsa tipau lono ipeghi luni kea? Jisü Khristo vecheo likhi no akümsa tipau lono ni xaphe luni ke. Khristo pesü niu xakulu shiluve aye akümsa tipau lono ningu ye Khristo no alokivi tipau pesü ni tsünani ke. Shima ye nono ishi injuvelve, kisheno tipau shilunani kea? Kisheno Khristo pesü iu xakulu shilunani kea? Ino piveke toi, Adam ye axine shive keu ghenguno pa ye Alhou chighi keu msave ke. Ningu kümtsü axine lono punqhi kemi ipi David no leshile lo 51 ajo 5 lo ye pekhe. Niye izapo lono axine lono punqhe ipi David no ye pekhitsü. Tighenguno Rome yesakedo 3 ajo 23 lono ishi Alhou tsana pikeu ye, timi kümtsü axine shive, eno Alhou no xalunikeu lono putosüve ke. Adam no axine shive, eno ningu kümtsü axinemi ipi kihivetsü ke. Timi ye timi xalu kepu shimove. Rome yesakedo 6 ajo 23 lo ishi pike. Kughengu axine jume ye akithi ke. Ikemu Alhou no Nimpeu Jisü Khristo vecheo aghotsükeu ye lhoküta küxü ke. Axine tipau no akithi süghitsü, Ikemu Alhou no Nimpeu Jisü Khristo vecho agho ningu tsükeu ye, kümsa agho ningu tsükeu ye lhokutha küxü ke. Nono injuvelve shema ye kishena niye lhokutha küxü tipau iu shimno nkea ipi injuvelve. Apostle mi akedo 16 aro 30 eno 31 loghi tishi injuve pane. Khalunike ghenguno niye kiu shima ye sakea. Paul no ishi pike, Ampeu Jisü Khristo shou pulbelo tisha ye okhal none. Ampeu Jisü Khristo shou pulbelo tisha ye okhal nonke. Pulünkeu ye kiu ghola no pulünkea. Rome yesa akedo 10 aro 9 lo ishi tipe, kughengu Jisü ye Ampeu kepi okichino piphelve aye. Eno Alhou no akithi lono pa xüpüthüve kepi omlo lono pula ye okhal none. Ighono kushoktsü shi kümsa kipu kahai. Xakulu kümla ye Alhou no ningu kümtsü ghenguno mlave tsake. Jisü ye Ampeu kepi okichino piphelve. Omlo lono Alhou no akithi lono pa xüpüthüve kepi nono pululve aye okhal none. Nono pululve kemtsa Alhou no okhal venani ipi Alhou tsa no pe. Johana tsüküve akedo 1 aro 12 lo ishi pipe pani. Khunoqo no pa shou pulbe keno, tipanoqo pelo Alhou nuli shikulupu kika pano panongu tsü. Nono kughono Ampeu Jisü Khristo shou pulbelve keno, noye pa nuli shilve penke pano akika otsüvai ipi Alhou tsa no pipe pane. Johana tsüküve akedo 10 aro 27 eno 28 lo ninguno ithulu akeu ye. Alhou tsa no ishi tipike, iu beriqo ye isa chilucheni, ino panonguqo ithi ani, eno panongu no ipape cheni. Ino lhokutha küxü panongu tsücheni, eno khunomu iu lono panonguqo sükha süve mla nani. Alokupuju ghenguno noye Alhou nuli shilvai ipi Alhou tsa no ashepeshi tsani. Kiu nomu, momu kiu nomu Alhou lono no sükha süve mla nani. Msa kepu khumu kahai. Coronavirus hipau no timi kümtsü shi kümsa pesü qhivetsai. Ikemu nono Khristo pesü o xakulu shilvaye, noye Alhou nuli shilvake. Noye Alhou no pa nuli shilvake, kiu nomu, eno kiu nomu pau lono no sükha süve mla nani. Axine no tsala kipetsü lo Alhou timi sükha cheni, tiye akhoto no akümsa vechono ke. Ikemu nono oküxü pesü Alhou tsüvaye. Oküxü ye Alhou no pau lo khilvake, kiumu msa kepu kahai. Noye oküxü pesü Alhou tsüvemo kesha. Tisha ye Alhou no xakulu lokivi ololo süvetsü nonke. Adoglo ki pulo akümsa no okhatha süpe paghaye. Tihuno khakutha bola kishive nonke. Kughono akümsa no khatha süpe qhivepu khakutha bola kishive nkeno. Tihuno akumo kilve lakhi shive nonke. Nino kümsa keu, nino puloche keu, eno nino asamo shi ghi xüche keu kümtsü akümsa huno khatha süpe qhivaye, tino khakutha bola kishive no. Tipau huno, ni kükümsü, ni küpulo, eno ni küxü kümtsü akumo kilve lakhi shive nonke. Ikemu, nono oküxü pesü Alhou tsüvaye, Alhou no adaglo ki hipau lo ghi xakulu lokivi pesü ololo süvetsü nonke. Eno, aghungu kimthe vechono, tsala peki ghilo nomjetsü ghi ololo khana, noye Alhou pulo khülo khülnane. Atsala adaglo ki hipaqo vecheve kethiu noye Alhou lono kükümgha oushilnanke. Tighono noye oküxü pesü Alhou tsüvama. Noye oküxü pesü Alhou tsünishanima. Alhou tsa chikulumi kümtsü küxü sho kümgha keu shilpene.